Hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa kōmirimiria, hei. Ara whakatupu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo rā. Tēnā rawa atu koe, e tōku kōkā, e mihi nui ana ki a koe, ki ō mana, ki ō tapu, ki ngā kaupapa, ngā tini kaupapa e kawea nei e koe i roto i tēnei rohe o Te Tai Rāwhiti, otirā, i tō tāua motu whānui. E mihi nui ana ki a koe mōu kua tau mai ki roto i tō tāua whare kōrero o Pūkōrero. Tēnā koe. Tēnā anō rā, koe te irāmutu mokopuna, tino pūrotū. Uh, inā anō rā koe, inā anō rā tātou. Mm. Nā, kua, kua roa koe e tautoko ana, tētahi o ō mahi, kua roa koe e tautoko ana i ngā kaiako, i ngā kaihakaako o, o Te Tai Rāwhiti. Rātou e, e whāngai ana i te reo ki ngā tamariki. Ā, ko koe tonu tērā, ā, ki te whakaaro au mō, mō taku kōkā keita ka, ka whakaaro ko te reo o te kāinga ka rangona. E, ka rongo au i tērā, i te reka o te, te reo, i te mita, ā, otirā i te whakaaro Māori e, e rere Māori noa mai i a koe. Ā, kōrero mai mō tō whakatupuranga. I tupu, tupu reo Māori mai koutou, ā, i te kāinga? He, ko tērā te wā hoki, nē, i te āta huri te ao, nē, me, me, me kōrero Pākehā rānō tātou te Māori i tērā wā, engari, pēhea, pēhea tō, tō whakatupuranga? Ā, i taua wā hoki i a au e tipu ana i te wā kāinga, ā, kua tau mai, kua uru mai hoki, ā, te whaka, whakataukī o te koroua, ā, e tipu e rea. Nā, maumahara tonu au ki wāku nei mātua we, me wāku nei, ā, koroua, kuia, e kōrero ana mō tēnā momo āhuatanga. Uh, kia whai tonu i ngā, um, ngā akoranga me kī mai i te Pākehā. Uh, ahakoa tēnā, i tipu mai tonu au i roto i te reo, ka kōrero uh, rātou i roto i te reo Māori i ngā wā katoa. Engari i tāku nei haerenga ki te kura, ka hoki atu au ki te kāinga ko ngā mātua, wāku nei mātua e pātai mai ana ki a, a, a tēnā, he aha ngā momo akoranga i ako i a koe tēnei rangi? Ka tīmata au ki te whakautu i roto i te reo Māori, ka pēnei, ka ruirui ngā māhuna. Kōrero i roto i te reo Pākehā. He ka he tiro pēnei ki a rātou. He aha te tikanga o tēnā? Me te kōrero whakautu o rāua kia mōhio māua ki te kōrero Pākehā. Oh, ko koe ka noho hei kaiwhakaako i a, i a rāua. Koinei, yeah. So, um, i runga i tēnā āhuatanga heka, ka noho mai tonu au hei kaiako o te reo Pākehā me kī, ki a rātou. Ko koe te kaitōtō i te reo Pākehā mai i te kura, i te kāinga. Nā te kura i aua wā, ko, ko rongo, rongo kōrero, e, mai ngā kaumātua maha, ngā kuia maha. Taua wā tonu mena ka, ka reo Māori te tamaiti i te kura, kua wepua. I pērā rawa i, i kō i a koutou, i a koutou e, e tupu ana? O, i rerekē raine? Ngā tamariki i tōku nei kura, te kura tuatahi me kī, ruarua noa iho ngā mea Pākehā i reira, ko te nuinga he Māori. Waenganui i ngā wā whakatā, haere ki waho ki te porohianga me kī, ka tīmata mātou, ngā tamariki, te, te kōrero i roto i te reo Māori, you know, i a mātou e purei whutupōro ana. Um, Engari ko te kaiako kei te kī mai ki a mātou kau, kāo, kau e kōrero Māori. He Māori tō kaiako, he Pākehā? Pākehā katoa. Mai i haramai hāngai tonu mai i Ingarangi. Mm, oh, i. Um, rawe mo te ako i roto i te reo Pākehā. Mo tēnā me te ako i te, ki te pānui, ki te waiata, you know, momo karo nei wā mātou uh, akoranga um, waiata. Rawe, rawe aua kaiakoranga, engari, kaua e kōrero Māori. Uh, ko Mao, i au i te kura, ko Mao ko Tom, tino hoa Tom, Tom O'Brien kia. Haramai tēnā mai i Rangitukia, taha i ōna mātua te mahi i runga i te teihana o Huiarua, te wāhi i tipu mai au. Uh, ko Mao e kōrero Māori ana, waenganui te, te kēmu whutupōro. Rongo atu te kaiako i a mātou e kōrero Māori ana. Ā, kātahi ka haramai, ka whiu mai te, te tarapu. Mm. Ki wā māua ringa, uh, hoki atu au ki te kāinga taua pō nā, nāku i whāki atu ki tōku pāpā. Uh, ko te poukuriri, rereri mai te āhua o, o pāpā. Ka haere Witi rā e hāngai, wepu ana i e, taku tamaiti. koena, Eh? koena te āhua. Haere hāngai tonu e ki te um, kōrero ki te pāhi o taua teihana, teihana rā. Uh, nā wai e kī, you know, kia tau atu tēnā momo āhuatanga ki tōku nei mōkai kōtiro. Ka, ka reo i te tautoko i tēnā. Toru wiki pea taua kaiako i reira i te kura, ā, ka. Ko puta, ko Pangaia. Me tāku nei pātai ki a, ki a Dad, and I said, well, mēnā koina ngā ture o te kura, he aha te tikanga te haere ki te kura mēnā ka taea e koe te kōrero Māori? He aha tōna whakautu? Tōna whakautu, me ako tonu koe i te reo Pākehā i te kura, kia hoki mai koe ki te kāinga, ka haere tonu te reo Māori. Engari i mau, mau tonu i a taua momo āhuatanga, he aha te tikanga o tēnei? Yeah, he aha i haere ki tēnei kura? You know, kāre mātou i te mōhio mō tēnā me, you know, te kiri, he aha rānei, te racism, Kaikiri, you know, yeah. yeah, kaikiri. Nā, ka hoki ngā whakaaro ki a Tā Apirana me, me tērā whakatauki, you know, ōna, um, me te whakaaro o taua wā, me toro tātou te Māori ki, ki te ako i ngā āhuatanga o te ao Pākehā e ora ai tātou. Ā, me taku mōhio, he nui ngā mātua o taua wā i whakaaro, ena, pēnei, pēnei ki tō, tō pāpā, tō māmā, i, i tono i a koe kia ako i ēnei āhuatanga. I matakite pea rātou i te ao e haere mai nei, i kite rātou i te ngarohanga o te reo, o, i, i taua wā i te whakaaro rātou, oh, nā, ka, ka pai, ako i ēnei āhuatanga engari e whakapono ana ka, ka mau pū ki tō tāua reo Māori, ki tō tāua ahurea Māori. Ki tōku nei whakaaro um, i tau, mō taua wā, um, kua kite noa atu mm. e wā tātou, you know, tāngata o te wā kāinga, kei te haramai tēnā momo āhuatanga. Mm. Uh, mai te kua, ngaro, nga, kua ngarongaro haere wētahi tūnga mahi, arā, uh, mēnā i te noho pakari tonu koe i roto i te hāpori, uh, you know, kei reira tonu te whānau te tautoko i a koe, uh, e pā ana ki te mahi, te tiaki tamariki, um, kia whai oranga te hāpori. Mm. Pērā tonu i a mātou i um, Huiarua. Um, tino pakari rawa atu tēnā hāpori, mm. nā te mea, ko te nuinga e Māori katoa. Me te mea, kore pea rātou e whakaaro, ū, aini pea kai te ngaro haere te reo. I taua yeah. wā, nē, ei, yeah. matatoru tonu ana te reo. And taua āhuatanga e te noho rō ngahere me kī, mm. waenganui ngā maunga, Kāre ngā āhuatanga o, o te tāona, tāone, E pā kia mai. tae, yeah, Āe. kāre anō kia tae ki te, ki te whakararu Mm. i ngā oranga o, o mātou i taua wā. Engari ka, i ngā wā ka haere pērā ki ngā marae, ki Ritikura, ki Hiruhārama, um, ka tūtaki anō ki wērā atu whanaunga, mm. ā, kua whakapā atu aua āhuatanga o ngā rerekētanga mm. ā, o ngā mahi tauiwi me kī, ā, ka rongo a, a māmā rā ko pāpā i wēnā momo āhuatanga. Tērā pea pai ki atu, kia hoki atu kia hoki ki, ki te kāinga. Ki hoki atu ki te kāinga, yeah. Mm. Engari, ki tāku nei titiro nā, ko mōhio nō, koira te take i koro mai taku pāpā kia, kāre koe mō te noho i konei, uh, kutikuti hipi ana, mm. hei piriho noa iho, hei te haere koe ki Kia kuraina te taon, koe. Yeah, mm. ki te taon, kura ai. Mm. So koira te wā i uh, haere pērā wau ki uh, Kuini Wikitoria. Ai, ai, i tonoa ki reira. Mm. Hea tō pakeke i taua wā? Uh, 12. Ai, oh, okay. So, mo te rongo o tō kura i kura atu ki reira? Mm. Ai. Yeah. Ana, he aha te āhua o tērā kura, o wērā momo kura i tērā wā? Ū, kia anei, ū, ka reo pirangi te, ki tēnā kura. He momo um, wāhi mau herehere. Whare herehere kē. Whare herehere. Yeah. Ū, ka reo pirangi. Uh, nā te mea heka, ko wai anō atu tēnei tinana te, te noho i waenganui ngā kararehe, you know, mm. o te teihana, ko wāku nei hoa, he, he Puaka, he hōiho, he kurī, he kau, he ngā mm. pātiki katoa hei. Mm. Me o whanaunga i hey. haere ki te porohianga. Ai, koena. Yeah. Te, ka, ka tae atu ki taua kura rā, i Pāneo. Yeah. Hū, puta mai ngā ture katoa me ngā tohutohu katoa, kare pai kia. Mm. So ka huri au hei, uh, Hei tamaiti kōtiro tino hianga rawa atu. Mm. Ana, tērā hianga, ko tērā e tō, tō porotēhi ki, ki ngā āhuatanga o te kura rā? Te āhua nei. ko tētahi momo ōku pea. Yeah. Uh, te whakatoi. Yeah. Whakatoi me, me te āhua nei. Um, I roto tonu i tōku nei ngākau pea. Mm. Yeah. Ka raupīrangi ki, ki ngā ture katoa i tau mai i runga i a mātou. Mm. Um, pirangi tonu te, te hoki atu ki te wā kāinga. Nāku tonu i tuhi ki a māmā rā ko pāpā. Ka raupīrangi tēnei wāhi. Mm. Pirangi te hoki te kāinga. Ko tā rātou, ko tā rāo kia ao, so me noho mai tonu koe, he akoranga kei roto i tēnā āhuatanga. Mm. Ka kōrero koe ki a rāua mō ngā āhuatanga i pā i te kura? Uh, me noho wahangū mō wētahi o ngā āhuatanga. Mm. Uh, ko tāku ko, Well, i whiwhi hoa tonu au, he hoa, hoa hianga tonu. Ka pai. Koutou ko te gang hianga yeah. i tō kura. yeah. Te, ahakoa rawe ngā kai o reira, mm. ka haere tonu tēnei tokorua hianga ki te tāhae kai. Ngā kēne pītiti nei, inā te kaitā, mō te aha? Mo te mau noa iho ki te, Ki te rūma, dorm, ā. dorm, ka kai huna kē i raro i te moenga, i raro i ngā paraikete. Ā. Ā, wa. Me tēnā me te, te kai pipe. Āe. Kai pipe, yeah. Ka piki atu ki wētahi o ngā rākau o reira, ā, haere ki reira, kai pipe, momimomi paipa ana. I roto, i roto pū i te rākau? I runga te rākau, yeah. Ka piki i te rākau? Yeah. Engari kare mātou i kite i tētahi o ngā wāhine kaitiaki o te, ko, ko tōna rūma hoki. He, e hāngai ana ki te... ka, ka, ka hurihuri ia ki waho i te matapihi kua kite i a kaurua. Ka kite i te kauru ki e puta mai ana mai i te rākau. Auē, ka hinga rā. Nā, he aha, e tarapu te kai o... Ehara ko te tarapu, no, ka mau uh, pēnei te overalls nei. Ah. You know, ahako, kei, kei, kei runga tonu i a koe tō o kākahu uniform me mm. ki. Engari, i runga ake i tēnā me mau momo overalls nei. Weriweri nei. Yeah. Kia kitea so, te hunga, kia patua e te whakamā. Te katoa, yeah. Ah. Koina. Koira te whakawhiu o taua wā. Koina. Wā, tuatahi kua rongo au i tērā. Yeah. Yeah, hanga pēnei ki te dunce hat, yeah. nē, o, yeah. o ngā rā o mua i tērā. Yeah, mōhio tonu rātou katoa. They say, ooh, mm. yeah, kua mau. Kua hāmenetia kourua. Te, te, te tokorua nā. Hei, pai ake tērā i te tarapu. Well, me, te, me tēnā mea hoki e, ko tētahi o ngā mahi hianga, well, Hei te mau uh, kākahu rerekē hoki. Uh, nā te kuia Miss Burridge tōna ingoa, te tumuaki o taua kura i taua wā, nāna i homai tētahi mahi hei, tērā pea hei whakatau i a Mao ko Jean. Nā, ko tēnā mahi ko te haere ki roto i te chapel, nā, haere ki te tango i ngā uh, puehu katoa i runga i ngā, ngā whakairo. Well, i kite Mao ko Jean uh, te wāina, te pounamu wāina. Te wāina tapu. Mō te Holy Communion. Ko maho. Pau i au kōrua, oh, ko tino, nā reira i tino tapu ai koe. Tae mai te wā mō te Holy Communion, ko te minita rea, ā, tuku ana ōna karakia, etc. Tae te wā, hei, you know, paku mitimiti, mitimiti te wāna, ka pēnei, ka kite māu ko Jean i tōna kanohi pēnei mai ana. I roto i ō mahi whakaako, you know, mai taua wā, ā, ko koe tērā, te, te kōtiro hianga i roto i te kura, ahakoa ko koe te, te, te kōtiro divine katoa o te kura. Ki te whakaaro koe ki ngā tauira, kai te pērā tonu, nē, ngā mea, koi, kare anō kia āta werohia, kia, kia rongo i te reka o tēnei mea te ako i roto i te kura, e noho maroke kē ana. Ka pērā rātou, nē. He aha ō rautaki I te mea mōhio nei, e, e, e arahi ana koe i ngā kaiwhakaako, i ngā kaiako, e, e whakangungu ana koe i a rātou. He aha ō rautaki mō ēnei tamariki? Rawe ki au ēnā momo tamariki. E, e ko koe anō tērā? Ngā tamariki heahea, me kī. Ngā tamariki heahea kia, kia mātau i taua wā. Rawe ki a. Mōhio tonu rātou, nā, he koi, he koi. Ahakoa te hianga. Engari, ko tēnā me te ako, ko ngā rautaki mō wēnā momo tamariki, you know, ka, kia tuku atu ngā akoranga tino papai ki a rātou, mm. rapaina wā rātou tino pukenga. Mēnā he pukenga hākinakina, he pukenga uh, toi, mahi toi, rapaina i wēnā, mā tēnā, ā. Ka tōtika. Yeah, ka tōtika, ka taea e koe te... Ko ka whai hua tā rātou whakapau kaha, nē? E, koina. Mm. You know, tētahi wāku nei tino hianga i a au e kura māhita ana i konei, i, i Tūranga. Um, uh, e rawe ki ai ngā pikitia me ngā pukapuka traka. Mm. Traka. He, okay. Ka aha, ka ahatia tēnei tamaiti. O nāku i mau tonu i a ia ki tētahi tangata, i a ia tētahi traka i nā te kaita. Ah. Nā. Piki atu. Piki, piki ake. Ki ro... Ooh, tūmeke pai ai. Yeah, yeah. Ko wow mai te, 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 te maiti hianga nei. Yeah. Nā, ka haere atu mō tētahi paku haerenga, mm. mō ngā paraka e rua pea, ka hoki mai ki te kura. Yeah. He well, mai i taua wā, taua tamaiti. Pēnei tonu i te anahere. Anahera. E. E, i kite ia, i kite koe i tana, tana tino, nē? E, I kite e ia tōna tuakiri. Koina, e. Kāre roa kua tīmata i te tuhi mō ōna haerenga, te, te tuhi i ngā. momo āhuatanga katoa e pā ana ki tēnā me te truck. Mm. And i te mutunga mōhio tonu au i te wā i pakeke atu ia, i haere hāngai tonu ia mō tēnā me te raihana, oh, mō te taraiwa truck. Ka noho ia hei kai, kai whiu i ngā... Ka huri, ka huri hei, hei businessman, eh, you know, trucking company. Ah. Yeah. Ka whakaaro au ki a Māui, tērā tupuna ou. Nē, mm. ēnei āhuatanga, ēnei pūmanawa, he pūmanawa Māui, ana, ka kite i roto i, i wā tātou tamariki, ka, ka hoki ngā mahara ki tētahi o ngā kōrero a Koro Wiremu, Tāwhai, mm. o Te Whānau Apanui. Ko tāna mai ki au, ngā tamariki hīanga o te pā, mm. ka tukua te mahi tino nui, whakahirahira, mana nui ki ērā tamariki. Tētahi o ngā mahi, ā, ko te kōmiri i ngā, i ngā kūmara i te wā o te hauhake. Mm. Ka mea ia ko ngā tamariki hianga ka whakanohoa i te taha o ngā kuia, o ngā whaea, ki te āta kōmiri i ngā purapura, i ngā kao, i ngā kai wawe, me te mōhio he mahi mana nui tērā. Ki te hē i a koe tērā mahi kua, kua hiakai tō iwi. Nō reira, koira tāna kī mai mō, mō ngā mahi ka, ka tukua, tukua ki ngā mea hianga rā, ngā mahi whakahirahira, ngā mahi mana nui, āna, mā reira rātou e rongo, oh, he tino mahi tēnei, mm. me, me, mm. me tōtika ahau. Nei, kua kitea taku pitomata me kī. Pērā hoki tō, tō uh, tautoko i, i ngā tauira, ne? Me te mea hoki hika, you know, i aua wā, mēnā he kaiako koe i roto i ngā kura, you know, me piri hāngai tonu koe ki ngā ture o tēnā mm. me te ako. No. E. Ā Pākehā nei, nē? Ā Pākehā, ā mm. Pākehā. Engari, nā te mea, nā, he tangata hianga tonu au i, wā, i ao e tipu ana. Ka huri anō au i te nuinga o ngā ture. Āe. Ā, ā, hei aha. Yeah, me mahi ināne. Hei muri au, ka pā mai te ringa ki wāku nei taringa pea. Uh, risk taking. Āe. E, um, ko engari, te, engari yeah. i runga i te mōhio, ne? E. Engari te mea risk taking kuare nei. E, we mm. tētahi wā i te ako au i te āhuatanga, nā te mea koera i roto i te curriculum taua wā, uh, taha pūtaiao, ngā akoranga katoa e pā ana ki te wai, mm. E te wai o te awa, te wai o te moana, tā, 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 ngā wai, te wai o te marangai, koera. Uh, anyway, whakaaro pea. Kare ngā tamariki nei i te pīrangi, tino mōhio, you know, kare rātou i te tino mōhio te tikanga o te wai. He aha nō ētahi āhuatanga o te wai. So i hoki atu au ki te kāinga taua, taua rā rā, ka whakahokia mai e tōku uh, e wau tōku nei uh, MG, he, he motoka. Waka. He waka, oh, yeah, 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 yeah. I rongo korero mō tō MG. I, i, Convertible nei, MG. No, e hara ko te, Tera? Oh, e hara. E hara ko te MG. He, he, he waka BGT. Uh, ka whakahokia mai, ā, ka taraiwa hāngai tonu ki te taha o tōku nei rūma. Akomanga, yeah. Akomanga, ā, tikina atu ngā hoses me ngā hopihopi, yeah. hopihopi i toa. Reira katoa tōku nei karahi, yeah. e horoi ana. Whakamahia kia horohi tō motoka. Muri i tēnā, ā, tikina, he, he, he mea he whakapiata haere i tōku uh. nei waka. Ha, te mutunga o te rā nei, au taua rā rā, rāwe ki ngā tamariki. Hoki atu ki te rūma, he reira rātou e tuhi ana wā rātou kōrero. Arā, ka puta mai te literacy, te literacy katoa, ngā kōrero, ngā kupu katoa, puta mai ana. He akoranga pai tēnā. Āe, oh, he wheako, eh? Oh, āe, He rite mea kei te noho i roto i te akomanga te whakaaro mō tētahi mea, engari i mahi tētahi mea, ā, ka puta ko ngā akoranga, ko ngā hua, nē. Engari ka raru. Ka raru koe i te tumaki? Ka raru au i te tumaki. I ahatia, he aha tāna ki a koe? Kohete noa iho. Āe. Ei, kāre e tika ana kia pēnei. E. Kāre, kāre ngā ture o te kura e whakaae kia mahi pēnā koe. Engari, tiro ki ngā Tirohia hua. ngā, ngā tuhinga. Ti, tiro ki ngā hua kua puta mai mai i tēnā momo akoranga. Mm. So ko au tētahi o wēnā kaiako hianga, taua hianga tonu i roto i au. Ā, nō reira, ko koe tonu tērā kaiako hianga i roto i ngā kura? Ā, kei te kawe tonu i tērā wairua whakatoi, whaka, whakarekareka i roto i āu mahi? Koina, kei te haere tonu tēnā momo āhuatanga, koira te take kei te mahi tonu tēnei, kāre nō kia retire, nā te mea, ko te nuinga o ngā kaiako o waho rā i roto i ngā kura, ā, ā, ko au tēnā e whāngai ana i a rātou, tēnā me te mahi whakangungu tahi a rātou. Mm. And me tukuna atu tēnā momo āhuatanga ōhou ki a rātou. Ana, te, oh, kōkā, rawe ki a mātou ngā wā ka haramai pēnei koe te yeah. whāngai. And I said, well, Whakaoreore mai tonu koutou i a koutou, mm. he aha te tikanga o wā koutou mahi i roto i ngā kura, tā ngā tamariki a tēnā. Whakaoreore mai anō ngā hinengaro me te āhua me ngā ngākau o ngā tamariki. Mm. Hei whakahikohiko anō i te, te wairua o wā koutou tamariki. Kia rawe, mm. kia rawe anō ki a rātou te ako, nē? Yeah. He mea ātaahua te, te ako, mm. engari kei te kite hoki au, uh, you know, te ao o te kura, me mm. ki, he nui ngā āhuatanga ā-kura he pai mō tētahi momo tamaiti, tētahi momo ako. Engari kua pangaiatia ngā, ngā tamariki katoa ki tērā momo ako, uh, engari pēhea te tamaiti ako ā-taringa? Pēhea, pēhea rā te tamaiti ako ā-ringa? Pēhea rā te tamaiti ako ā-mahi toi? Mm. Ka, me tuhi katoa koutou. Tērā momo āhuatanga, nō reira, ki te hau mai tērā wairua, hīanga, whakarawerawe, mm. ā, you know, hakaohooho i tērā wairua, hiahia ki te ako, ā, ka puta anō ngā hua mō, mō tēnā tauira, mō tēnā tauira, nē? Koina, koina. Mm. Nā, he aha tētahi o ngā mea you know, i a koe, kei te mahi tahi ki ngā kura o Te Tai Rāwhiti whānui, nē? Mm. Hara i te mea ko, ko mau pū ki tētahi kura. He aha tētahi āhuatanga, tētahi kaupapa rānei kua kitea i roto i ngā kura e āhua ngaro ana, uh, e, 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 e whakapau kaha ana koe ki te whakahoki mai i tēnei āhuatanga i, yeah, i roto i ngā kura? Kāre tino pīrangi te, te, you know, te whakahē uh, i ngā momo āhuatanga o, o roto i ngā kura. Ko ētahi o ngā kura pai te haere. Mm. Ko, ko wētahi kia uh, ka aroha tonu ki a rātou. Mm. Nā te mea kāre rātou ngā kaiako i te whiwhi i ngā tino um, mahi whakangungu mm. um, i waenganui i wā rātou, he, he ngā mea nei, ngā kura... Um, kura whakaako, kaiwhakaako, ne, ngā, ngā kura hei whakangungu i a rātou. Ai, uh, hāunga ngā kura auraki, ehara au i te, te kaitakawaenga haere pērā tahi a rātou mahi ai. Ka, ka noho tonu kia hāngai tonu wāku nei āwhina uh, ki, ki ngā kura, kura Māori. Māori. Ah, ka pai. Kei te ako i te reo. Um, and ko kite au i waenganui i ngā tauira me kī, e puta mai ana, mai i aua, aua institutions, aua whare rā, mm. um, kāre i te whiwhi i ngā tino akoranga o tēnā mea, mm. me pēhea te ako i te kai, i ngā tamariki. Kāre rātou i te mōhio he ngā momo tikanga o tēnā me te, te reo rua. He aha tēnei me te reo rua? Mm, me pēhea e kawe. Bilingual education, you know. Mm. He aha te tikanga o tēnā? He aha hoki te tikanga o te reo rua? Kāre nō rātou kia, kia whiwhi, kāre nō kia whāngaitia um, e aua wāhi rā i ngā tino kiko o tēnā mea, mm. te ako i te reo, te ako i te reo. Nō reira, he aha tāu e kawe nei ki, ki ngā kura? You know, ki te, ki te hāpai, ki te tautoko i ēnei kai, kaiako, kaiwhakaako? Mai i wāku nei uh, akoranga, wāku nei ko ngā mōhiotanga ko whiwhi i au. Te nuinga o te wā ka haere pērā rā, pērā wau ki te āwhina i a rātou. me pēhea te whaka uh, mātautau i ngā tamariki. Mm. Kia mōhio rātou kei whea ngā tamariki e noho ana mō tēnā me te kōrero ā-waha, mm. uh, te pānui pukapuka, te tuhi, um, me pēhea e whakamātautau i a rātou, uh, ko tēnā me te aromatawai. Mm. Kāre te nuinga o rātou e mōhio ana me pēhea te aromatawai i a rātou. Mm. Uh, so koe, koera te take kei konei tonu, kāre no kia retire, nā te mea, kāre he tangata kē atu. Mm, e aroha Kāre, ana, yeah. āe. So, um, koera te take, oh, nā, kei te aroha tonu au ki a rātou. Mm. Ki ngā tamariki especially. So, so te nuinga o ngā kaiako kare tino mōhio kei whea wā rātou tamariki e noho ana. Mm. Nō reira, he, he pukenga tērā me, me aro pea ko ngā, ko ngā kura whakangungu kaiako. Yes. Ki te āta whakangungu i wā rātou kaiako me pēhea te, te aromatawai. Hara i te mea aromatawai a, a tick box nei. Hoi no, no te no, āta mātai, uh, kei te pēhea ngā tauira, kei tēhea taumata, he aha ngā kai hei whāngai atu ki tērā tamaiti, he aha ngā kai hei whāngai ki tērā tamaiti, nē. Yeah. O mēnā ka pātai koe ki tētahi o ngā kaiako, ki te tumuaki rānei, kei te pēhea te haere o wā koutou tamariki? They say, oh no, kei te pai, kei, kei te pai katoa rātou. Mm. Uh, engari taihoa, uh, he aha koe i mōhio ai? Mm. He aha ngā tohu yeah, yeah. E, e whakaatu ana i, yeah. te, i te pai yeah. o, te, o te haere, ne? Yeah. He aha tēnā momo āhuatanga mm. te pai? Kei whea rātou e noho? Ka mutu, he aha ngā tohu ki a koe? You know, kia, kia noho koe ki tētahi akomanga, ka mātai koe i ngā tamariki, he aha ngā tohu e kimi nei koe, e, e rapua nei e koe i roto i taua akomanga? O, i roto i ngā tamariki. O, kia mōhio tonu koe, kei te pai te haere o, o te Āe, kura, he aha? He aha ngā tohu e whakaatu ki a koe e pai, e raru ana rānei? Mā, mā ngā tamariki tonu e whakaatu mai ki a koe. Āe, whakaatu pēhea nei? Kare pīrangi te whakarongo ki te kaiako, maroke, ko tīmata wētahi ki te nuku nekeneke haere i runga ngā whero, kia haere ki ngā kokonga, haere ki te porohia i taha ngā taonga. Āe. Āe, mōhio tonu au, kāre roa. Mm. Āe. Me ngā kōrero ka puta mai hoki, I said, oh, he paku hē kei te puta mai i roto i te reo o te kaiako. Mm. Mēnā ka, ā, ko tētahi anō, kia piki atu, kia piki ake te reo o te kaiako, mm. mōhio tonu koe. Piki uh, hāmama nei? Yeah. Ai. Mm. Koira nō tētahi. Mm. Koinei ngā tohu ka, ka āta rongo koe, ā, yeah. Ai. He āwhina me, me, me tuku atu ki wēnei nā. Kei ngā wāhi mm. katoa ngā tamariki hoki, kare, kare te whakarongo. Kare te aro. Mm. Mm. Nā, e aroha ana ki ngā kaiako i te mea, āe, e kōrero ana koe, ana, kua kite hoki au, tae noa ki ngā kura Māori, he nui ngā kaiako kua, kua kuhu atu nā runga i te aroha nui ki ngā tamariki, me te hiahia ki te hāpai, engari kāre anō rātou kia rongo i te reka o te kai i tēnei mea te mātauranga Māori, te reo Māori, nē. Kāre anō rātou kia whāngaia, ā, ana, i, i pērā hoki ngā kōrero a, a Tā Tīmoti, mō te, te ara whakamua, mm. uh, me pēhea e ora ai te reo, ana, ko tētahi o ana kōrero, eh, homai katoa ngā, ngā kaiako ki a, kia whāngaia rātou ki te reo, ko rātou ngā mea kai, ngā kaiwhāngai i ngā, i ngā tauira. Koira hoki tō mahi, ne? He, he whāngai i ngā kaiako ki te reo, ki ngā rautaki e tau ai ki ngā, ngā tamariki, nē? Te, te painga o konei, uh, i waenganui i ngā kura o konei, um, he rawe ngā kaiako. Mm. Yeah. Aroha rawe. nui ki ngā tamariki. Oh, rawe ngā pukenga, kaiako. Ai. Rawe ngā kaiako. E, engari, ko te aua āhuatanga anō rā, kei te pirangi rātou e āwhina. Mm. Uh, oh, me whai kai hoki rātou. Yeah. Eh. Yeah. Me tēnā me te ako i te reo. Mm. I pōhēhē te nuinga o ngā kaiako heka. Ngāwari noa i tēnei te, te ako i te, te reo Māori. Ko wareware rātou, uh, taihoa, hoatu he wā ki te tamaiti kōrero ai. Mm. Ko te nuinga o te wā, ko te kaiako kē kōrero ana. Ai. Mēnā kei te pirangi koutou ki te rongo i te reo. e haramai ana i ngā waha o ngā tamariki, nā, tukuna. Me tuku i a rātou kia kōrero. So, uh, me whakatakoto wētahi rautaki hei whakaakiaki, hei whakatenatena nō te tamaiti kia kōrero te tamaiti. Mm. He aha ētahi o ērā rautaki e, e, e tū ai te tamaiti ki te kōrero? Kei au tētahi kē momo kēmu ko, ko te kēmu kakama. Hō rawa ki ngā tamariki. Ka mutu hāparangi pai rātou katoa i te reo e. Nā, ka, kia, kia whakaaro tāua, āe, ko te reo e, e whakaakona i roto i ngā kura, ā, ko te reo Māori e rere ana, he rerekētanga i waenganui i te reo i a koe e tupu ana, ā, ki te, ki te reo o nāianei? Kei te rongo koe i ngā rerekētanga? Tino rerekē rawa atu. Pēhea nei? Au, kaua nei te reo kei te puta mai. Hui! He aha i kawa ai? E, mai i ngā, me kī, well, kia nei ko te reo o te, o te wānanga, mm. uh, ko wet, wetahi. Āhuatanga o te reo kei te haramai mai i ngā kaiako. Mm. Uh, tēnā me te, uh, Te nuinga o te reo pai, ngā rerenga o te, o ngā kōrero, you know, ngā structures, mm. pai, pai wēnā. Um, he ōrite tonu katoa, waenganui ngā tamariki, engari ko uh, wētahi wā ka hē katoa. Yeah, ngā rerekētanga o te, te tatari ki te tātari. Ā, te, te, yeah, te oro, ngā pōtae tō, ngā tohutō, tērā momo. Me ngā, ngā tikanga i waenganui i ngā kupu. Mm. You know. Tikanga pēhea nei? Hea te rerekētanga o te, um, hea ngā rerekētanga o ngā kupu pēnei, uh, taka, i taka e ia, i hinga. I whara. I, i whara. Uh, i a rātou e, e whakahua ana i aua rerenga kōrero, ā, i te oma ia ka taka. No, hē tēnā. Yeah, yeah. Yeah. E mena i hinga, kaore ia mo te tū anō. Ne? Hinga, ka, ka, ka hinga, kore e tū anō. Taka he mea, taka mai tētahi mea teitei. Taka i te rākau. Koina. Whara. Whara, ko hemo ke, ko, ko hema no, ko, ko hemo noa atu. Ai. Ai, ngā, ngā, ngā momo āhuatanga o te reo, mm. pēnā. Uh, mōhio atu nau, ke rongo au i wēnā kōrero e, e haramai ana mai i ngā waha uh, o ngā kaiako, e se, ah, second language learner nō tēnā. Mm, nō reira me āta whāngai i ngā, i ngā rerenga tika, yeah. i ngā kupu tika. Yeah. And koira te tikanga o Takiākina. Ai. Koira tētahi o ngā rautaki. Mm. Hei whakatika anō i te reo rā. Ka pai. Tae noa kei te whakaaro au, eh, i au ka kōrero ki a koe, ka tino rongo i te mita. Okay. Uh, i, te, i te reo o te kāinga, ngā kīwaha, ngā rerenga, Māori ake nei te, te rere o te reo, Māori ake nei te whakaaro. Kei te kite koe i ērā āhuatanga reo i, i roto i ō huri haere i te, I te tai rāwhiti nei? Aroha ana au ki tēnā momo āhuatanga, ki te, nā te mea ki te ngaro haere tēnā, ā, me kī, te ātaahua o aua momo kōrero. Te motuhake hoki, nē? Kia, kia rongo ana i tētahi, kia, kia rongo i te e hika, ā, kua mōhio koe kei hea koe. Kia rongo i te e kara, ā, kua mōhio kei hea koe. Nē, ērā. E tāma, ngā, ngā kōrero pērā. Aua atu. Mm. Uh, he anō ētahi ora, parahutioti ana te haere. Mm. Uh, e, ko te te koito. E, ko te. nā, tētahi, nā tētahi o ngā ako sau i whakaako i te marae i Rangitukia rā. E, ko te te koito. Mārama ana koe hea te koito. Kao. E, kōtore. Ah, ah, oh, oh. Engari tērā ka kite i te Māori o te whakaaro, nē? Mm. Oh, haere ke, ke rawa. Kei ngaro haere tēnā āhuatanga. Mm. He aha i ngaro haere ai? Ki, ki, ō, ki, ki tāu e kite nei, ki ō whakaaro? Tō, nā, nā te mea ko, ko, ko rātou, rātou mai i tipu mai tonu i waenganui i te reo. Mm. Me kī mai i ngā rekereke o ngā kuia me ngā karaua. Um, ko ngaro katoa, kei te ngarongaro haere tonu. Mm. Me te mea, wēnei rerenga, kāre e tino kitea i roto i ngā pukapuka ngā, ngā tuhinga, nē, he reo kōrero tēnei reo. E tāma. Yeah. E, he reo kōrero, nē. Yeah. Nō reira, he aha ētahi rautaki e mau tonu i a tātou wēnei motuhaketanga i roto i tō tātou reo? Kia kore e ngaro. Āe. Mm, te reo o te wā kāinga, wērā. Āe. Nā, me tuhi he pukapuka, whakauru atu i wēnā, wēnā kōrero, wēnā momo kīanga, kīwaha rānei, ki roto i ngā tuhi, ā, ngā tuituinga. Mm. Koira te take kei te tuhi au i wēnā momo mm. ā, āhuatanga o te reo, whakauru atu i roto i ngā tuituinga. Hei whāngai mā ngā mātua i ngā tamariki, ne? Koina. Mm. Mm. I te, te, i te whakawahanga o taku pukapuka tak, uh, noke takaokeoke, Ai. e, reira katoa wētahi uh, mātua e noho ana. Uh, me, me ngā kaiako, mm. me wētahi o ngā whanaunga. Ka tīmata te tuku wētahi o ngā kōrero hātekēhi, kei roto tonu i taua pukapuka rā, ki te koe te āhua ngā, ngā mea kei ia rātou tonu te aua Tērā reo. reo, ko mārama ki tāu e kōrero nei. I, i tipu mai taha ngā kuia me ngā, ngā, me ngā karau, puta mai te āhua. Pūku katana. Mea nui te whakahua nei. Oh. Te, te tohutō, wow. he mana nui tōna. Okay. Ah. Koina, no, me, me tēnā me te tuhi. Mm. Te tuhi ane. Mō tēnā kupu au atu, au atu, au wā tu. Mm. Ara, au wā tu. Au wā tu. Yeah. Yeah. Ah, me tō tauira. Tatari, tātari. Mm. Tatari, tātari. E tātari ana au ki a koe. hmm, ne? Ai, tatari ana koe ki a? Ah. Ai, wera me he mea nui. He aha ētahi o ngā, ngā mea tino reka ki a koe, ētahi o ō kīanga, ō, ō kīwaha uh, o te kāinga nei? He aha ngā mea, you know, i a koe e haere ana, ah, kare, kare koe i te tino rongo i ēnei e kōrerohia ana, engari he aha ētahi e, e, I tino hiahia ana koe kia hoki mai ki, ki waenganui i a tātou? Ai, nui rawa. Nui tonu. Uh, he mea tino ātaahua kia tāputapu. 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 Ana, ko tēnā. Ehara ko taputapu, tāputapu. Ara, te rerekētanga. Engari mēnā ka whakahuatia e koe Taputapu. Kei te kōrero koe mō te, um, te whakanui i tētahi. Whakamīharo. Yeah, whakamīharo. Mm. Taputapu. He aha ētahi mea whakatoi hei, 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 hei whiu ki te tangata? Tautau tarau. Tautau tarau. Tautau tarau. Me pēhea tō whakamahi? Like, ka, ka pēhea tō whiu i tērā, oh, tautau tarau. Tautau tarau. Oh, mēnā ka kite wē tētahi wahine e hīkoi haere ana i te rori, i te tiriti rānei, ka, ka tiro atu, ki, uh, tiro Atu koe ki tō hoe, se ara rā rā, he tautau tarau. O kino! Tautau tarau. Na, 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 na. Ah, hea nō te... Nenei? Nenei? Nenei. Ne, nei? Yeah. Kupu kotahi? Nenei, kupu kotahi. Ha? Nenei. Uh, Ko te āhua nei, mēnā ka kite te tāne i tētahi wahine e haramai hāngai tonu ki a ia, mm. i te, ah, tiro mai, tiro, tiro, tiro mai ki tēnei. Ah, ākunu ka nenei, nenei e ia i tōna whiro ki a. Ka nenei. Yeah. He aha te nenei, he whakatata, he whakaatu rānei, he, he aha. Moe ana tāua, he aha te whero, ana. Kei a koe te. Engari, whaka, whakaahua mai tēnei, tēnei mahi nenei a te, a te, te wahine nei. Waggle. Waggle, ah, nenei, Yeah, ai, ka te nenei ana ka i tana nenei. tau ki au. Tiro, ah, kuna ka nenei mai e i tana whero ki au. Ka reka. Oh, ka, ka reka tētahi e? Ai, eh? ka reka. E, whakamarama mai te mai. whakapapa o tērā. O, ko te, i haramai te, ka, ka reka, haramai i te kareka. Ai, ka, ka reka. Ka reka. Yeah, ka reka. Yeah, koina. Pēnei te wēti wēti i te... I te, um... Yeah, ko, ko te... Ko te kalega he momo transliteration o te mm, o te kareka. Yeah, ah. kareka. Ana, kua kiwaha. Yeah, yeah ko ki, kiwaha nge. Uh, ko kiwahangia, ne, koina te kupu. Mm. Uh, ki ka, leka. Mm. Cow leka. Ara, ka huri ki te cow. Yeah. Cow leka. Yeah. Cow leka. Ka kite i te whanaketanga o te reo, ne? Yeah. E, te, te panonihanga uh, o ngā kupu. E tei tu, e pai ki au o, o kupu whakatoi e nenei ana. Hei tei atu mea pērā. Te waha pūkahukahu. Uh, tiro ki ai, oh, whakarongo ki ai. Yeah, tangata pūkahukahu, frothy mouth. Oh, yeah. E, kororo ana mo te kororo noa. Kare he hua i te puta i ana kōrero. Ki te whakaaro koe ki ētahi, um, e, ētahi horopaki e kōrero nei koe, um, you know, he aha ētahi wā i kite koe, you know, ētahi o ngā hui Māori i ngā marae, ā, ka tae atu koe ki tētahi hui, ana, he aha ētahi hui kua, kua tino uh, tāngia ki tō, ki tō mahara, ana, ka, ka hoki ngā mahara ki tērā hui, oh, maumahara i te wā i mea a mea, i, i aha rānei? Oh, you know, ngā, te nuinga o ngā hui o nānei he maroke, nē rā? Mm. Uh, well, i, i a koe e Au te whakarongo. kōrero. Ai, ai. I a koe e whakarongo ki ngā kōrero, ko ngaro tēnā momo āhuatanga o te tangata ki te kata. Mm. Ka mutu, Te he mea whaka, Māori yeah, tērā, nē? whakakatakata i te tangata. Huka, serious katoa ngā, ngā kōrero kei te puta mai. Mm. Uh, pai noa te huna, he, he, he taha anō mō tērā taha. He wā anō. Uh. He, he wā anō mō tērā. Tukuna atu ngā, mēnā he mihi, he aha rānei, whakanui, he aha rānei. Engari kaua e wareware tērā āhuatanga papai mm. o te ngākau. Me te hao i te aro o te tangata, nē? He, koina. Me ētahi wero, wero um, uh, hianga, you know, whakatoi. Mm. Nō te nuinga o rātou, uh, uh, he tāngata pukumai. Tipu mai tēnei i te kāuta. Oh, hā te kēhi, ngā, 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 ngā kōrero hēhea o, o, o rātou mā i, i aua wā rā. Um, engari nāinei, kāre au i te tino rongo i wēnā te ātaahua o tēnā reo. Ka kata rātou ki ngā āhuatanga o te wā, nē. Uh, ahakoa mōhio tonu koe, you know, he taumaha o roto, he um, nui ngā pouritanga o roto, engari me pēhea e whakarewa atu e tēnā āhuatanga o te tangata? E te, ara, ka puta mai wēnā kōrero, you know, whiu, whiu, hianga, whiu kupu, whiu rerenga kōrero. So, you know, tāku nei titiro, tāku nei rongo i tēnei wā, you know, kei te ngaro haere, kua ngaro haere. Me pēhea tātou e whakahoki mai i tērā wairua? Kare tae i a te haere ki te kōrero ki tētahi o ngā tāne nei, say, hey, i a koe e kōrero ana, i a koe e tū ana ki te kōrero, kaua e wareware tērā momo āhuatanga o te tangata, hei whakakatakata anō i te tangata. E kōrero nei koe, e ngaro haere ana tērā āhuatanga, engari kai te maumahara koe i ētahi wā ka tino pakaru mai te kata i runga i te marae ātea, you know, i ētahi o ēnei kaikōrero. Ko tēnā mea te tangi, te, te, ka haere koe ki te tangihanga i aua wā, ehara mō te tangi. Ha, kare koe i rongo i wētahi, oh, e pōuri ana. Te nuinga o te wā ko ngā mea e tū ana ki te kōrero, ko tēnā mea te whakatoi me te whakakatakata i te tangata. E, kia mōhio, i, i, i noho tahi au ki, ki ō tungāne, ana i a rātou e iāna ana mō te tāhae hipi. Ka mea atu ki roto i te waka, o waka, he wāhi waka nei, waka iti nei, ā, ka haere ki te taha, ao mai ētahi, tiki atu i ētahi hipi, hau atu ki roto i te waka iti nei, ka peke atu ki roto. I reira, ana, Ai, i, i te hura kohatu o, o Neni mā. Uh, I reira puta ai ngā kōrero rā, oh, oh, ai, ai, puta mātou ki te tāhae. Ana, oh, i tētahi te taraka engari, i a mātou tētahi waka iti, ka, ka, ka puta, ka tāhae ēnei hipi, ka pana, pana ki roto i te, te waka rā. Haere ana, me te mataku kei mau, e, wera, mahi hīanga katoa. Ah. Koira tō atu i aua wā rā. Mm. Ngā mahi tino hianga. Engari ngā, ngā, ngā mahi hianga o aua, aua wā, oh, ka mau te wehi nei rā. Mā? No, tiro, oh, tiro. Tāhai hipi he, wariu nui tō te hipi. He. Hara i te uh, mahi iti nei. Tāhai wakarererangi. Tāhai... Awai. A, a, taku tungāne, a, a, a Retimana me tana hoa e whanaunga tonu tētahi o ngā haerewa. Uh. Um, whanaunga tata tonu. Ia, i kite rātou i tētahi o ngā i, i whea i Ruatoria, cause i aua wā he airstrip, i reira i Rua. Hei tauha, ka hāmenetia rāua ki te kororohia tēnei koro? ko, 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 mat, ko, ko, mat, ko, ko, ko mat, mate noa, noa atu. Yeah, no, ko puta tēnei kōrero ki, ki te ao. Yeah, ko, ko ia me tana hoa ki te rātou, he, 17, 18 pea. Tekaumātua. O, o, o wararau pakeke. Hai. Uh, ka kite rātou i te waka rererangi nā, nā tētahi o ngā kaipāmu o, re, o taua wā. Uh, ka piki atu, kare mōhio te, me pēhea te whakamahi te, te, anyway, ka pēpehi te, te, tēnei pā, pātene me tērā pātene. Ā, ka haruru Ka haruru. Ka haruru mai te waka rererangi. Kore te mana tēnei. Yeah, ka mai, ka mai bro. Koira, koira tā. Hau mai, hau mai. Yeah, ka mai, ka mai. Ka tīmata te whakamahi ngā, ngā, ngā pētara, ngā heha rānei, me ngā rākau o roto i te cockpit rā. Ā, ka tīmata, ka tīmata te, te purari waka rererangi nei, ka tīmata te rere. Mm. Yeah, ka tīmata. Ah, pēpi anō te, te, te throttle, he aha rānei. Mm. Ha, ka haruru. haruru ana, haruru ana. Parahutihuti ana te haere o te... Parahutihuti ana te haere i te airport i, i, i Ruatoria. Ka tīmata te piki atu. Ka aha i muri i tēnā, oh, ka ahatia. Anyway, just as well, i mau tonu ngā wīra o raro, i mau i, i te taiapa. Ka pēnei kē. E tama. E tama. Hei, e waimarie ki hai oh. mate i taua tukihanga whakarererangi. E. Tā Karatini mōhio mēnā i haere rā ki, ki rō herehere mō tētahi wā poto. I, ko, ko rāo anō i tāhae i tētahi uh, waka, he jeep, ne? He army jeep. Koira te kare e kākī nei, te, te karakara o te. Uh, i tāhaengia e Rūtōria, ka huke pēnā ki uh, te wāhi rā, kei Ruapehu, taua wāhi rā. Mm. Ruapehu? Ah, ka hui maunga nei, Ruapehu, o yeah. aku nei. Oh. Ah, ko tae atu ki reira, mai i Ruatore. Haere atu. Me, roto i te, i te waka nei i tāhaengi atu mm. e, e, e rao. Nā, haere Haere atu ki Waiuru. Yeah. Waiuru, koena. Well, i te haere pērā rātou ki Pōneke. Mm. Mō te aha, ka rau tino moe. Enga, i a rāo tēnei, te waka nei. Nā, ka tae atu ki Wai, Waiuru, i rongo rātou i tētahi um, pānui, tērā pē runga i runga i te radio o te Army Jeep. Ai, koena. Mm. It's a, um, ko tāhaingi atu e wētahi tangata. He waiake, yeah. Yeah, he waka, uh, he jeep, yeah. And ka rau tino mai. Mēnā ka, hei te kite, ka kite koe i tēnei jeep, uh, anei te registration, uh, anei tōna kara, etc. O, rongo, i rongo a Retimana, Brother Reg, me tōna hoa, i taua pānui rā. Uh. Nā, oh, uh, taiho bro, uh, me whakatau māo mō tētahi pō. Ana, ana, ana. Huna. Yeah, me huna. Uh. Yeah. Ara, ra, ra, e, e garage ki kona, haere hāngai tonu rā. Ka whakapeke rā, rātou i a rāua me te waka i roto i te garage. O i kite rātou i wētahi peita i roto i te... I te karāti rā. Wētahi peita. Well, nā te mea, ko, ko. Hongihongi, ā, he peita tēnei, ā, kei te pai. I runga i te whāwhā noa iho, ko, ah. nā te mea ko oh, pō. Pōuriuri. Yeah, ko pō, uh, ko rātou e peita haere i te, i te waka nei. Oho ake i te ata. Ki ngā peita o te whare? Uh. Yeah, oho ake, Oho ake i te ata, ā, whiti mai te rā, ka tiro rāua ki tō rāua waka. Māwhero. O māwhero. Mai i te undercoat, taua undercoat rā. Ai, ko māwhero te taraka. Oh, well, ko kore ki te, te army. Ko māwhero katoa. He, ka te putanga, nā, kei te pai, kei te pai, pai, ko pai, ko pai mātou, ko pai māo. E. Hoki anō, e hoki anō a. Tao i runga i te, te rori. Au, reira, reira rāo e hae hoki ana ki Poneke. Desert Road. Yeah. Desert Ka hipa i te army. Yeah. Ki te rātou i to rātou traka. Kai te pai bro, e, kare, mat, kare rātou i te kite, kare rātou i te mōhio ki tēnei waka nā nei. Nā, nā, ko huri ki tōna āhua. tona tae. Haere te, ka rongo rātou i tētahi waka topatopa e a topa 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 topa. Puta mai ana e se, hei ka pau, hea tēnā? Oh, he waka topatopa. Oh, ko kitea, ko kitea. Ko mau. Ko mau, ko mau tao. E se, me te kōrero a brother Tūngane ki, ki Tonoha. Heka. Heka, he mea rerekē tēnei. He aha te take ko kite, ko kite rātou. Well, na te mea he māwhero tō, tō waka. He māwhero. Koina ngā momo mahi a te whānau i taua wā. Ah, oh, nō, rot, nō reira ko te hianga kei roto i te whakapapa, ne? Te aro nei. Ai, me tērā whakareka. Ai. Nō reira, he aha hei, hei hakakopani i wā tāua kōrero? He aha tō toimata, tō moemoeā mō, mō te āpōpō? Te āpōpō, you know, e nui ana, eh, nui tō whakapau kaha Nui ō mahi ki te hakapiki i te reo, ki te hakapiki, ki te tautoko, ki te whakawhanake i ngā kaiako mō, mō ngā tamariki, engari he aha te āpōpō e tūmānako nuitia nei e koe? Kia whāngai tonu tātou, kia whakapakari anō rā i te reo. Kia nei kare noa kia tino tae ki taua taumata. Mm. Uh, me ki mo te reo, ne, kōrero a waha. Nui ngā, ngā, ngā kōrero ko tuhia. He rerekē tēnā me te tuhi. Ngāwari noi te tuhi. Engari mo tēnā me te, te, te kōrero, kōrero, ngā kōrero papai. Um, ngā kōrero pēnei i a tāo, yeah, wā tāo kōrero e pā ana ki ngā kīwaha me ngā kīanga. Kai te ngaro haere tēnā momo āhuatanga. Akongia. Mm. Akongia. Koina tā, tāku nei tino inoi ki ngā kaiako. Akongia aua, aua kupu rā. Mm. Uh, Whangaia ki ngā tamariki, ne? Koina. Uh, me tētahi āhuatanga i te āhua māharahara tonu au uh, mō tēnei ko ngā nui ngā rangatahi kei te rapa haere i wā rātou um, whakapapa, mm. wā rātou herenga ki ngā hapū um, o te wā kāinga. Uh, roa te wā e noho ana i ngā tāone, nē. Mm. Uh, noho ahi teretere, ahi mātao yeah, rānei ana, nē. Yeah. And ko te nuinga o rātou ki te ako i te reo, but kara no kia hoki mai ki te kāinga. Mm. Uh, ki te, te āta, kia nei, uh, ki te tū i roto i ngā ngā pātītī me ngā pōharuharu o te wā kāinga. Mm. Kia rongo i te haunga o te reo o te kāinga, nē? Yeah. Um, ko tae te wā, me hoki hoki mai. Uh, I runga tēnā, ā, ka whai hua anō ngā wā rātou reo. Um, ka, ka Ka reka anō, nē, ka whai motuhaketanga anō, nē. Yeah. Me tēnā me, you know, haere ki te whakapā atu ki a rātou, kei a rātou tonu te reo. Mm. Ā, nā te mea kei te ngaro haere tēnā ā, anō ngā tino mōrehu kei a rātou te reo. Mm. Um, o pēnei i au nei, ki te whakaaro pēnei tonu, nā, he rangatahi tonu. Mm. E, Ai, he rangatahi tonu. E, rangatu, rangatahi tonu. Engari, kei te tiro mai wētahi ki au, ne te, koka, you're it. Mm. You know, ke, kua tae ki tau, taua wā, Ai. tēnei reanga. Tirotiro haere koe kei, kei te, kei te ngarongaro atu o hoa. Hey. And, um, you know, ka raru tonu, raru tonu te, te, te ngākau ki tēnā momo āhuatanga. Mm. E te ngarongaro haere. Um, kau e whakaaro pēnei, you know, mā te reo uh, anake e whakapakari i a koe i roto i tō, um, tō ngākau, tō peka Māori. Tērā tētahi o ngā tino kupu o te karaua. Ko te peka. Peka, hea te peka? Uh, nobility. Mm. Um, kau e whakaaro pēnei, uh, kei a koe he ngā mōhiotanga katoa, nā te mea mōhio tonu koe ki te kōrero Māori. Mm. Runga i tēnā, me hokihoki mai koutou um, ki wā koutou hapū. Mm. Um, kohikohi haere anō i ngā hītori, ngā taka me takahi tonu koe i te whenua. whenua Ka rongo tonu koe i ngā tipuna e, e oreore tuku ana, ana e ore ana, e tuku ana e aua kōrero rā ki a mm. koe. Mm. Engari me whakatau anō koe i a koe tonu. Mm. Me pēnei te meditation mm. nei. Mm. Engari me takahi tonu koe. Kaua e haere noiho ki te kāuta horoi taputapu noiho. Engari me puta atu ki waho, hīkoi mm. haere. Tautau o waewae ki tō awa. Koena, haere ki te awa. O tō maunga. Haere ki tō awa, horoi ai, you know. Um, whakarongo ki ngā, ngā kōhimuhimu me kī mm. o ngā rākau kei reira. Mm. Um, nā, pai te reo, rawe tō reo, engari kawe wara, wareware tērā taha oha. Mm. Yeah. Kia ora. Ana, kia kaua hoki e wareware ki tēnei wairua hianga, wairua whakarawerawe, ne? Whakahokia mai tēnā momo āhuatanga o te tangata. E, Ai. Kia ngahau anō a tātou Kia hui. ngahau, e, e, whakatoe, e, wero atu ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā. He aha te tikanga o tēnei mea te oranga, ne? Mm, mm. Te noho ki konei te, tēnei ao. He aha? Maumau time te haere te noho mua uh, te pouaka whakaata, you know. Noho noa nei. Noho, noho noa iho. Whakahokia mai taua āhuatanga ngahau. Hikaka. Mm. Mm. Hianga. Tino porohia. Kei ngaro tērā, tērā motuhaketanga i waenganui i a tātou nei. Oh, nō reira e, e, e tōku kōkā, mihi nui ana ki a koe i tēnei wairua hianga ou. Mai rānō koe, koira aku maumaharatanga ki a koe, a, tērā whakatoi, te whakarawerawe, te whakakata mm. uh, i a mātou, otirā tērā te reo o te kāinga, kai te rongo, mm. e ora tonu ana i roto i a koe, e waimarie ana mātou, uh, ngā, ngā uri, uh, otirā tātou uh, e nohonoho nei, uh, i, i tērā kāinga, i tērā kāinga, mm. i te mm. momo i a koe e whāngai tonu ana, ahakoa e, kua hipa noa i te wā ritaia, engari kāre anō koe kia ritaia, kei te whāngai tonu, kei te hāpai tonu, kei te whakaako tonu, uh, i ngā kaiako, otirā i ngā tamariki, ia, ia, i a mātou. Ā, nō reira, mihi nui ana ki a koe. E, tēnā koe. Tēnā anō rā tātou. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.